Hora crepuscular. Un teatro de escenario angosto lleno de flores. Papeles y fotos repartidos por las paredes, sujetos con chinchetas. Conversación lánguida de un hombre, una mujer y una niña. La mujer es una hiperbólica andaluza, el hombre más comedido. La niña, de cabellos largos y brillantes, está algo alejada de ellos, ensimismada en la lectura. El coro se esconde detrás de una sábana blanca, dejando adivinar su sombra. Tras la oscuridad suena la música que espera a las palabras. Duerme un hombre donde cayó el fuego y ella experimenta por su brazo ese otro sol, el celoso fluir de la sangre sin rival. Aquí no hay días, pero me sirvo de la fórmula. Ignoro lo que me hace llorar. Todo ha ocurrido con la mayor calma. Fue cuando empecé a inventar oscuridades. Aparecieron mil palabras con las que no contaba. Me castigaron a remover vocablos y a ruidos que molestaban mi lectura. De ahí el interés en verme libre. Hasta la más negra noche se deja taladrar por una mirada intensa. Todo se repite pronto o tarde. Me pongo a escribir como si pudiera dejar de hacerlo a voluntad. En cierto modo no se distingue de la nada sacar un verso de un libro. Palabras vivas en mi boca quieta. Hablar así es serle infiel a todos, actuar fuera de la órbita del mundo, de la inevitable ley del giro y la parábola. Desde la cama escucho cómo trabajan en el muro que me separa del día. De repente, siento vergüenza de mi desnudez. Sale la luna y se queda colgando. Oscila ligeramente para indicar su presencia. Y parte en dos el escenario. Siempre igual. Más allá de lo que alcanza la lengua, ni él ni ella pueden declarar sus ganas. La pasión buscará medios y momento. Saltará las paredes con las alas del amor. Prométeme en voz baja que harás forma de vida de mi memoria. Nos comunicábamos a golpes de viento. Me distinguías por mi olor. No conseguí que me miraras a los ojos. Mi labor se complica para siempre. La presencia asombrosa de las cosas vendría a ser una ventana a un valle. Mi casa bajo el poder de la arboleda. Yo sé lo que viene a continuación, la fuerza de la tormenta y tu mirada de niña. Más me pierdo, cuanto más me guardo, en el límite de la huida, con la euforia revuelvo mis pensamientos. He de cuidar que no den en el delirio. Nada violento es duradero, se consume como el fuego y la pólvora en su ardor. Con precisión de caza, aseguro posiciones. Hacer belleza de la realidad es el destino del arte. Sobran las meditaciones al respecto. La niña sale de su letargo y se estira con sonido de gata despierta. Coge una flor y la mordisquea distraída. Se vuelve al público para decir: arrojo mensajes en botellas que viajen lejos. En los prados que revientan de deseos, cantan seres desahuciados de antemano. Alzo el vuelo en el más absoluto silencio. Devenir será cada día un caudal más azaroso. Tengo a gala saber que todo es sueño. Los acentos cabalgan entre los versos. A nadie le sobra un pedazo de pan.
por el afilado borde de la duda, la soledad, seda y gris del que más ama. Decir mundo es despertarse. Se calla la música y reina la oscuridad. En crescendo resuena un golpeteo suave de tambor. Envejecer cada día será un acto del deseo. Quien no sigue al amor está perdido. Acierta mi corazón, que es blanco, grande. A veces le tengo miedo al desvarío. Mi pretensión es llenar de agua el mar. Lamento perder el dominio de mi cuerpo. Estoy mascando ortigas y quedan fuerzas para correr aventuras insulsas del tamaño de mi determinación. Dadme un antifaz para cubrir mi rostro, una máscara sobre otra máscara. En el coro, pegado a la pared, se abre un hueco lleno de sugestiones cuando la luz se retira. Ya no puede gritar más, se muere de rabia. Olvídate de mí, Dios de la culpa. Apenas queda el tiempo preciso para vivir. Está llegando la sorpresa del crepúsculo. Soy mujer de ahora. No tengo esperanza. Cuando acabe nuestra efímera vida, quedará para dormir la noche entera. He visto la creencia organizada, los discursos carentes de sentido, la sintonía vocinglera del rebaño. Parece mentira. Mantener la casa en pie exige un esfuerzo ingente. He nacido vivo y pretendo sobrevivir. Por el día trato con lobos los términos de mi existencia en esta tierra, pero el crepúsculo todavía es mío. Espero hace tiempo que se inicie la caza. El coro sale de su escondite y se coloca al fondo del escenario. Carecen de identidad alguna. Son voces que se escuchan en lo oscuro. La poesía es materia de pozo y sombras. Baile de símbolos del hombre, tan distinta del caer del agua y su contemplación. El tiempo pasa a la velocidad de la luz. Si el silencio se impone, los hombres enloquecen. ¡Enloquecen! Una paz de aurora con los dedos rosados acaricia mi piel. Te añoro como añoro el agua en el desierto. Más allá de la verdad hay otra, la rotunda fuerza de la vida, que cada golpe afirma y endurece. Todavía no he empezado nada. Lo que sé de la vida es lo que oigo de vosotros. Quiero ser bailarina y estrella fugaz que se deshace. Desconozco las leyes del azar. Siempre se trata de dioses con pies de barro. Tengo unas pocas horas de libertad. Me impaciento en tu boca. Para preguntar mucho sería bonito decir: yo quiero nadar tu espalda y que exploten los tonos grises del ocaso. Cuidado con el torrente de la fuente de la vida. Lleva la pasión contenida de la tormenta. En sombras crece el prestigio de las luces. El dolor es un vicio que se aprende. Describir un drama es más fácil que la risa. Quizá mis palabras han sido la causa. Cuento con el devenir lógico de las cosas, no con la multitud de verdades que enfrentan. Tanto color abruma, no distingo los contrastes, la sencillez de beber muerto de sed, más dura que tu expresión cuando mientes. Recelo de ti, ojos nublados, puedes herirme más que una nube de piedra. Defiendes el decorado como si fuera real. Bésame toda la piel, anula mi voluntad, que no cree de mí más que mi nombre. Saco como conclusión que hay tantos mundos
como árboles deshojados en noviembre, y el inacabable tiempo sigue su obra. Cuando mueren las primeras flores de marzo, empieza de verdad la primavera. En el nombre de nadie. De nadie. En el nombre de nadie. Hay susurros en el nombre de nadie. Primero la oscuridad y después la música se adueñan del escenario. Caen pétalos de flores y un viento imposible agita las almas moribundas. Se pierden cogidos de la mano entre los árboles del jardín. Todavía tengo hambre.
un nuevo día que solo puede llenar el mar. ¿Se trata de la misma noche? Hice lo posible por ser agradable y quedar en paz. Todo es cuestión de voz a ritmo endiablado. El silencio es el mismo de antes. En las deliberaciones, la cabeza pasa a otro asunto. La belleza no necesita párpados. Los peces ya no saben nadar en mar abierto. La fórmula es tan fácil que no se puede distinguir desde tan cerca su terrible belleza de roca afilada. La vida no es más que un círculo cerrado. Después del latigazo en la espalda, otra vez el movimiento de la rueda exige caminar por el mar de enormes piedras. Por lo demás, la indiferencia preside la escena. La niña se despierta algo aturdida. Así no puede ser. El tiempo muere si yo duermo. Aprenderé a nadar, lo haré suave. No me he parado a ver el daño del atropello de los caballos furiosos. Siento alivio en la alternancia de luz y noche, del girar del sol. Al fin, la fuerza de la noche deriva hacia poniente y la actitud para la felicidad donde se sabe el beneficio de las lágrimas. Ya no puedo gritar más. Me muero de rabia. Todo es presente en la mañana fría. ¿Qué estaré buscando en la memoria si nada es real de lo acaecido? Cesa el sonido de los murmullos y un silencio completo vuelve locos a los hombres, apisonando un suelo duro de hielo y mudo. Pregunto, ¿qué significa esto? La lluvia golpea la tierra hasta hacerla temblar. Idéntica conversación que aburre a las cigarras. Se vuelve al público y ya no tiene con quién hablar. Carcajadas que al principio son estrepitosas y luego disminuyen hasta ahogarse. Empiezan a escucharse murmullos. Algunas veces me entristezco. Lo digo en esta noche que ha estallado la lluvia. Alguien debería esperar en la frontera. Sería bueno, como el caracol o la tortuga, llevar la espalda protegida. Es tan doloroso hacer el amor al sol. Cuando acabe nuestra efímera vida, quedará para dormir la noche entera. La noche entera. En el cielo, raso y remoto, el perfume primaveral de las lilas embalsama la humedad de la noche. Tarde o temprano todo vuelve a la madre tierra. No soporto el mar abierto sin fuerza. Tengo la gloria de haberme extraviado en el oscuro callejón que da a la vida. Me da miedo verte. No podré con las ganas de llegar donde llega el amor cuando muere. A pesar del aburrido tedio, es preciso disfrutar de cada golpe. Han desaparecido las calles de nuestros paseos. Después de todo, no consigue la paz. ¿De qué paz estoy hablando esta mañana? Completa en la forma que ilumina los árboles, atormentada por sabe Dios qué causa, esclava de su actuación en el vacío. Musicar palabras, andar al pairo, encontrar la justa medida de los versos, levantarse para hablar sin dolor de nuevo. Nuestro poema no llegará a término. El hombre se alza en pie con resolución soberbia, se dirige a la puerta, se tambulle en la noche estrellada. Nada interrumpe el dibujar de la pluma en la claridad infinita del papel. Se podría pensar que quedan muchos días, pero este juego se juega sin reloj.
Los días suceden y el tiempo no transcurre. Quizás somos más suyos que nunca. Nuestras dudas en el agotado silencio, en la lírica cruel e insatisfecha, seres que golpean el mármol y hacen estatuas. Paradoja perpetua, figura en el tiempo. Puede que sea mejor perder la vida que cargar con su disgusto como un fardo. Rayo fugaz que pasa sin fotografía. Cuando el mundo giraba, tu lengua gloriosa me golpeó entera. Limpio los versos de tu memoria. Adiós, no has sabido enseñarme a olvidar. Cuando acabe nuestra efímera vida, quedará para dormir la noche entera. La noche entera, entera. En el nombre de nadie, quedará para dormir la noche entera. De aquí a volar, no hay más que un paso. Se adelantan en el escenario, pero el público lo aplaude. La poesía ha dejado sus almas en la desolación de lo que no podrá ser jamás. En unos minutos podrán otra vez volver a la vida y madurar, pero no olvidarán que una vez unos versos golpearon sin piedad sus ya canosas sienes. Todos se vuelven hacia el público, casi gritos, dicen el último verso. ¡En el nombre de nadie! Se derrama el vino y cae el telón. Al caer el telón, el teatro, aún lleno, se haya sumido en la semioscuridad. El público se va marchando poco a poco. Los músicos ordenan sus cachivaches. Algunos ya están fumando. Recojo las flores sin dañarlas. Hay que tirar las hojas que quedan en el suelo. En el nombre de nadie. Taking my heart from
que te has asustado un poco con las cascanas. Pero no pongo nada. Son como de... Ya, la siguiente vez que decíamos ya no sabía de puta madre.